Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Óila sátor mazé age Allar cúkuriya, baade onorá zedún Rohingya báiyain bidiyó ibá saibáre tákibo, bidiyór misis ibá onorá fúnibáre tákibo, ar fúno nofúno beggúnor cúkuriya. Ar onorá e bidiyóre, e bidiyó misis ibáre onorá fúra ifán fúniba buli acá gorár, acá gorá zar. Toi ere diyán din ASEANor, ASEAN People Forum 2025 or mazé Malaysia ASEANor chairman hísafe, illa ze decór mazé ASEANor chairman ó, e decór mazé uggúa civil society organization e organize goríri, illa uggúa ASEANor people, ASEANor people or uggúa forum goré, uggúa meeting goré, e dui din illa tin din. Toi íba Malaysiar mazé e bosór zehón ASEANor chairman, Malaysia ASEANor meeting ó solér. Toi íbar mazé añára zedún civil society organization ASEANor bútore asé, éilla oinno oinno decót zará partner asé, éilla zedún human rights or organization ókkol asé, beggúne milíri ASEANor decór bútore zedún mamela ókkol solér, inor uore discuss goijjé de, inor uore hodún recommendation ASEANor president ókkolore, ASEANor prime minister ókkolore, ASEANor chairman or hañsé recommendation diyé de ere bútore. Te ere bútore ze ze decór mazé ASEANor mazé insánor hókor mairodde asé, insánor right ore mair gorodde asé, ere beggín tuillé hotá, beggín ere ze decór mazé right or befare concern gore, kiyór right ekkán tákile arekkán no táke, ar hodún oinno mikkáttu zulum gore, toi bout dilla issue r uore discuss óiye meeting ibá dui din. Mogor tin din goijjé, tin dinor mazé añí dui din giyí, zibá close door meeting goijjé, íbar mazé añí no zai, añí ar uggúa meeting ot gílam, ódde ASEAN loi fese gore de meeting, KL Center or mazé. Toi foila sáat 23 tarikor din, toi 24 tarik, 25 tarik añí ibát giyí, ar zibár befare hotá hoór ibát giyí. Toi onoráre yián zanai didde kiyólla, meeting ot giyí bout zone añár social media mazé post goijjí, beggúne fusár lodde asé, ere ki ki discuss goijjí, ar hodúne WhatsApp or mazé transmission didde asé. Te onorá kissú life or mazé, zará organize goijjé, organize community r illa tará social media mazé live diyé de onorá deikkó. Ere añí ki sual goijjí, ki hoiyí no hoiyí, onorá bec home maincé onorá fúnile fúni faribá, fúni tákibo. Toi añára Rohingyar uore ziín zulum soler Arkanor mazé, inor uore añí mostly ri highlight goijjí. Dui lombor, añára zará refugee life ot así, ar zará añárar manúic illa UNHCR or card no far, baade ar hodún añárar manúic hodún, detention camp mazé 5 bosór, 6 bosór, 7 bosór illa rakí diyé. Inor issue re añí mostly ri highlight goijjí de, recommendation mazé diya giyé de ere bútore. Toi yián lla buli dui din meeting mazé bout dilla session ókkol soillé, bout dilla political right, political democracy right, baade indigenous ókkolor right, stateless ókkolor right, baade aró business, economic, illa baade corruption, crime, bout dilla section ókkol soillé asé dui dinor mazé. Toi ziín añárar loi sain gore, ziín añárar loi fese gore, inor mazé añí attention di, inor mazé uthí. Toi hár uggúa añí section or mazé añárar koumolla buli, añárar Rohingya mozlum koumolla buli, añárar Rohingya genocide survivor olla buli añí hotá hoiyí de ere bútore, hotá tulí de ere bútore, tulí dóijji de ere bútore. Toi yián lla buli ar añárar koumore ehón forzonto zulum goredde, de yar ageyó, 2024 or ageyó, illa 2012 or ageyó, ya añárare massacre goijjé, baade slow burning genocide goijjé, baade 2012 or mazé añárare open genocide goijjé, yiántu abar 2024 or mazé aiyóre abar añárar uggúa double goríri genocide goredde yián uore, genocide goijjé yián uore, añárar maa boin ókkol mari félaiye, añárar gór bari, zaga sompotti loi félaiye, zolai di félaiye gór bari, illa hár ekkán zinis, iín uore añí highlight goijjí. Toi hotá yián kiyólla onoráre añí video message diyé kiyólla hoidde, onorár dilor bútore kiyólla, onorá bout manúic añárar maincé English no buzé de asé. Toi English fori no zane de asé, yián lla buli añí beci sá maincé añáre request gore de, Zahur bái, tuñí zodi honó ekkán mitingot zo ba honó ekkán news nilaile, honó ekkán news bair goille, tuñí honó ekkán statement nilaile, tuáñr mukor zubane añára Ruáingga zubanor mazé tuñí añárare buzái diyo. Kiyólla añára bicéc añára Ruáingga, añára Ingilíce no buzí. Tóile hom lekáfora añárattu asé hísafe, yián añáralla buli bicí duk ói zaibo. Añárattu zeddúr buzá fore, zeddúr zana fore, zani no fari. Te yiánolla buli onoráre añí añárar hotár mazé e miting ibár mamela loi onoráre buzái dir. Te miting ibár mazé aijja añára resolution bair goijjí de, Bormár mazé, Bormár democracyr befare. Dui lombor óilde Bormár mazé eilla humanitarian zin crisis soler, inor uore. Ar ekkán óilde mostly tará añárar Rohingyar befare, bicí mostly important gorí di, very important Rohingyar issue yiánoré tará first priority loi di, ere lekkíra asé tarár recommendation mazé. Toi ere añárattu fusár lor, hon ki, harttu ki ki asé, toi añára ziín hoiyí no foré tará eilla beggúne mili di, ziyánore luwa foijjé yián loiyé, ziyánore luwa no foré yián no lo. Ere beggín añí hoiyí de ki, añí hoiyí de, idin hotá beggín lo, hotá asé né? Ziyán main luwa forer, yián lo de diya. Ze honó uggwá mitingor mazé eilla óibo. Yiánolla buli añár main hotá óilde, añára Rohingyare ehón forzonto zulum gorer de, zulumottu basa foribó. ASEAN-ottún, ASEAN-or member hísabe añára uggwá ASEAN-or koum, ASEAN-or uggwá ethnic, añára uggwá world-or insán, mogor insánore insánore basaibálla, insánore insán defend goríbálla hár uggwá insánottu zimma asé. Toi hoilla óile añáráre tuáñra basai faribá de moutor rastattún. Kiyólla Rohingya aizar goi de, ere human trafficking-or issue highlight goijjé de ere asé. Toi yar ageyó 2015-r mazé zibá uggwá human trafficking-or mamela uggwá ere gorom óile íbar hoddúr investigation hoddúr óiye no yián fusár loi ere bútore. Toi bek hotá nai tuáñrare ere no hoir, kiyólla hodin hotá añáttu rakí ere hoó foré, zinor zoriya añárar maincóre añára beggúne biccác gorí no fariyó. Toi iti tar loi gom kolai loi illa hotá hodin loi zaire illa gore, mani inora abar ceipa goríre mani koumor uore enzam aifán gore, koumor uore mani naforot fán gore, ítalla hár ekkán issue añára zin dissa uijje hono beggín hono tuáñrare hoidde no, zin tuáñrare hoi fari in be tuáñrare zanai didde. Toi yiánolla buli añí main ar main asóle añára Rohingya zin Arkanot asé, inore keéngorí zinta basai rakíbo, zinta tái faribó. Keéngorí UN peacekeeping force foóñsai faribó. ASEAN loi cúru gorí di, illa duniyair kabakula samole mili di, keéngorí UN peacekeeping foóñsai faribó añára zobinor mazé. Tura gorí Rohingya asé, inore basai faribó, inore keéngorí human right violation gorédde, inore keéngorí monitoring gorí faribó. Monitoring goríballa de, añárar koumore zulum gorédde, mari féladde, inottú ítara UN peacekeeping, UN-or force gile homse hom zeddúr zulum gorer, eddúr zulum gorí no faribó. Toi ze zagar mazé UN peacekeeping gole, e zagar mazé ar lorai no táke, e zagar mazé zulum goríballa mouka no fa. Toi dui lombor óilde, ar zarar gór bari lofélaiye, ehón laiccé Arkan Army fain gorí féler, Rohingyar gór bari ókkol, Rohingyar zobin ókkol, inore ASEAN-or level ottu zeilla fare eilla gorí, zar gór tare dibálla, zar zobin tare óde de, zobin ar mazé tái faribálla, yián uore hotá hoó giyé. Toi tin lombor óilde añára ere Malaysiar mazé refugee hísabe así, refugee zodi ham gorí no faille keéngorí solibó, keéngorí háibo, keéngorí fuzzain falibó, keéngorí gór bára dibó, keéngorí medical treatment goríbo, inor uore hotá hoó giyé. Toi añárare faille tuáñra ASEAN-or manúic, añára ASEAN-or ethnic, tuáñra ASEAN-or government-ottu añárare hámaha legal hísabe añára tiya ham gorí faribálla añárare mouka gorí diya foribó, e suggúa añára ASEAN-or ethnic hísabe. No, ar uggúa óilde issue óilde zará ASEAN-or manúic añára, eilla Malaysia, ASEAN-or dec ókkol, eilla gura fuainor kanun sign goijjé, maiyafuainor kanun sign goijjé. E kanun sign goijjé mozin maiyafuainore de gura fuainore protection dibálla ASEAN-or decottu right asé, zimma bonebo. Kiyólla bicéc ASEAN-or dec ókkole duniyar mazé bicí dece eilla gura fuainor right, maiyafuainor right ore sign goijjé asé. Toi yiánor befare añí tuli diyí añár recommendation. Baade arekkán óilde zará añárar koum ókkol Malaysiar mazé 2013, 2012 óite forzonto, yai forzonto UNICEF card no fade asé, UNICEF mazé register no fade asé. Toi bicí maincé eilla online register goijjé, online register goijjé, eilla dóra fora mazé pawanti ói zargói, tarare detain gorer. Toi eilla zará UNHCR mazé online mazé register goijjé, taráre ammé sun UNHCR e, taráre dakíri, taráre honó ekkán UNHCR process ól zeilla asé, eilla mozin taráre as a refugee hísabe mani loibálla, refugee hísabe dottor goríbálla buli, yián añár recommendation mazé giyé. Zoldittú zoldi kiyólla Malaysiar mazé ehón dóradóri beci. Toi Malaysiar mazé ehón crackdown soler. Toi añárar maincé beci dorot asé. Ar manúic thaimor uore góror mazé gúm zai no fare, faáror mazé zagói rati óile. Faárot gilé de ítara gúm zai no fare, moicá hoóñrer bout dile biyaram ókkolor. Kiyólla tará góror mazé cánti bábe gúm zai no fare de karattú document nai. Arekkán óilde ze manúiccún añárar manúic 2018, 19 óite e forzonto zedún manúic dóijje ínoré detention camp ottú eri dibálla. Zará e dec iánor mazé, ASEAN or mazé, ASEAN or decór bútore tará jan mal hefazotolla buli protection olla aiccé, taráre protection dibálla, taráre UNHCR loiri collaborate goríri taráre eri dibálla. UNHCR ere mani camp or mazé zai visit goríbálla, interfere goríbálla dibálla, yiáno hoó giyé. Te iín ekla, iín óilde ASEAN or zomorir hotá ókkol eriya, uñte ekkán decór no, ASEAN or state loiri concern gorí hotá hoói dibo. Ere zattú moris háile tattú furibó de eriya. Zattú gaa tákibo tattú, ere gaa mazé nun dile dile fure, ya zattú gaa asé tattú furibó, mane dec iánot furibó. Toi arekkán óilde manúic ínoré eri diyéri, ta añára zará refugee ókkol así, ínoré tuáñra ham goríbálla mouka gorí do. Zehetu añára zodi tiya ham gorí faille, tuáñra decólla faida óibo, añárálla faida óibo, añárar honó, añárar maincór honó, refugee hoódde ítarar honó UN e beton no de, honó allowance no de. Zar ham te gorí há, toi tuáñra añáráre eto bosór forzonto Malaysiar government e, eilla ASEAN or government e zará insaniyot hísabe zaga diyó, añáráre eilla ham horos gorí háibálla añáráre opportunity diyó, cámmi óilla tuáñra añáráre opportunity diba buli añára ASEAN or government ore acá gorír. Ar Thailand ottú eilla manúic ókkolore deport gorédde, añára Rohingya óite, Bormar oinnaino Thailand ókkol óite, eilla Indiattú añárar maincóre deport goijjé re, eilla doriyar mazé loi zai, iíno añí highlight goijjí. Onora fúnile fúni faro, live or mazé direct live ot tullí, live ot goille. Toi hár ekkán issue r uore añí hotá hoiyí, ziín añárattú lage de eriya, ziín añárar uore ór, ziín añárattú añárar mamala solve gora foribó, ziín añára facing gorír, ziínor befare añára mani ehón bout dila problem ot así, iín beggúnore solve goríbálla buli hotá hoó giyé. Toi ere ziín loibo loibo, no loibo yián nai de. Añár zimma asé hobor, añár zimma asé recommendation dibor. Añí di, ere ziín ziín diyé, ere mostly eri mani refugee ókkolore detention camp ottú eri dibálla, yián lowa giyé, yián diya giyé. Ar zará UNHCR card no fade ítarare ammé sun UNHCR card faibálla buli, register faibálla buli, yián ítara organizer óite, ítara ere UN or manúic ó asé, bálla ar ki alom mazé asé, dekí aijja UNHCR or zibá uggúa section asé, UNHCR or manúic giyé. Toi UNHCR loi de ham goré de eilla community ókkol asé de. Toi beggúnor cámne añí tíyai re hotá yián hoói, aijja duúror time mazé. Toi aró oinno oinno kissú social problem ókkol asé, iín uore yó hoó giyé. Toi acá gorí onora añár hotá eddúr mazé buzí faijjó, aijja dui din meeting, meeting óilde ibáya beggúne onora fori faribá. Toi meeting óilde ibá dui din, mogor tin din óiye, ek din close door meeting óiye, participation eilla manúic loi no, tin zoruli. Toi dui din óilde eilla zará participate speaker daikke, parliamentary, ASEAN parliamentary ziín asé, eilla parliament, ASEAN or mazé zedún parliament asé, human right loi concern goré de parliament, ítarare invite goijjé, ítarare speech diyé, ASEAN or mamalar uore, Bormar mamalar uore, Rohingyar mamalar uore. Toi acá gorí añárattú zeddúr zimma asé eddúr adai goijjí. Cámmi óilla onorálla, añárálla, añárar koumolla, añálla, eilla hár time mazé eilla abas tuli fari de, eilla hár zaga mazé añárar koumor issue re highlight gorí faribán. Onora Allah dua goríba, añíyo dua gorí, Allaye tuáñra beggúnore hefazot rakók. Allaye ze zintiya ze zeddúrot asé eddúror mazé Allaye hár bola mottú basók. Tuáñr hotá óilde bái ain eddúr, añár hotár mazé zodi honó ekkán añí tuáñrare buzái no zani de tákile, tuáñra añár hotáttu buzí no faro de tákile, yián tani suri onora loiba. Toi ar añár hotár mazé honó ekkán golti óile tuáñra beggúne maf gorí diba. Ar zedún maincé añár abas yián buzó de asé, taráre beggúnore añár dilottú cúkuriya ar dua, ar tuáñra yó Allah dua goríba. Toi añára as insánor hókor ham gorí hísabe, añárattú hár ekkán, hár uggúa insánor right or uore mair óile ínolla, right or uore effect óile ínolla mata foré. Toi only Rohingya no, oinno oinno koum óile ók, oinno ekkán decót óuk mamela, hár ekkán human right or concern gore de, insánor hók or zehón concern gore, añárattú inolla mata foré. Toi óde añáttu Bormar democracy lla, Bormar petrol ultúlla yó fua foijjé, añárálla hoiyé hoiyé, tarálla yó fua foijjé, tarár uore zulum soler de, inottú zulum keéngori bon goríbo de, yíanor uore hotá hoó giyé. Toi acá gorí onora buzí faijjó, añár hotár mazé honokkán abar añí tuáñrattú maf sair, honokkán golti óile añáre maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí óilam de onorar bái Zafar Ahmad Abdul Goni, añí óilam de uggwá Meherumor zimmadar. Toi acá gorí onora buzí faijjó, Meherum óilde Myanmar Ethnic Rohingya Human Rights Organization in Malaysia, Meherum. Acá gorí onora beggún buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.